provincias uksanakata, municipios rural uksanakata, juk'ampi yatiyäwinaka jumanakataki utjakipuniwa aka alwatana. Ch'uqi yapu jawira q'añuchäwixa jan walt'ayiwa municipio Mecapaca comunidades markanakaru. Inanakanxa puquwa, taqi kasta verduranakas puqurjamawa. Y solamente umaw jan utjiti, umaw wali jaruxi, wali milluxiwa. Ukat nanaka ukhampachampiw qarpasipxta, kamachapxaraki kunjam jakayañ laykus, ayr jakayañ layku, plantanak jakayañ layku. Ukhama llakt'atawa jikxatasipxi ch'uqi yapu jawira aynachan comunidades markanaka. Uksa tuqitxa municipio Mecapaca alcalde irpirixa yatiyawayiwa wakicht'askatapa yatxatäwinaka ukhamaraki mä amuyt'äwi, jani q'añuchxañataki ch'uqi yapu jawira umanaka. Aka amtäwinakanxa irnaqapxañapawa gobernación uka pachparaki gobierno municipal Chuquiago markata, kunatix jupanakaw q'añuchapxi sasaw arst'awayi. Increíble, na descubrirtxa de que los alcantarillados que desembocan, jani utjkitix planta de tratamiento. Utat michu ukhamaki, jawirar michu. No hay más. Ya, entonces nanaka kuns munaptxa de que akatakixa mä plan wakiyasipta. Mä plan wakiyaskta, y uka planwa nayaxa, rakixa, jumanakarus pronunciapxarakima, awisapxarakima, ukhamana atacañatak aka punto.